Yo les potos, c'est le Pro Gamer, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc cette vidéo consistera au jeu Motocross Elite Free. Je ne connais pas, les amis, c'est la première fois que je viens de l'installer en fait. Je me suis dit je vais faire une petite série sur ce jeu vu qu'il a l'air pas mal, plus de 500 millions de téléchargements, enfin 500 000 pardon. Je me suis dit on va faire une série, donc tous les jours je ferai une petite vidéo dessus. Donc c'est parti, on le lance. Ok. Donc de ce que j'ai vu. Ok. Je vais un peu baisser le son. Combien elle coûte? 1 million. Elle coûte 15 € la bagnole. On va même pas aller voir. C'est pas pour lui. Non, les amis, on peut prendre aucun bonhomme. Je pense que... Bon, les motos. C'est quoi ça? 2 millions. Ah ouais, c'est 25 €. Donc en gros... on va remettre la pièce pour payer ses prix. Oh bâtard! Il est où pas? On va enchaîner les courses les gars. Juste, en fait faut que je regarde le temps. Parce que on peut pas poster des vidéos à plus de 15 minutes. Parce que sinon il faut mettre le compte à jour, je crois, il faut payer. Je crois que je peux prendre un bonhomme là. 13 500. Non. Alors regardez là. Normalement là. 1700. Je sais pourquoi. J'ai mis un truc d'énergie. Ah, en fait, tant que je finis pas.
pas sérieux. C'est pas sérieux. Ah oui, je connais. Ça y est, je me rappelle de ce jeu. J'ai joué sur le téléphone de mon père. J'étais un peu par là. Mais après, par là, il y a les salles. Mais par contre, je comprends pas pourquoi je dois payer. J'ai pas envie. On se retrouvera pour une prochaine vidéo sur ce jeu. Je vous dis ciao.